Hola chicos, hoy estoy con Yo. Lío. Hostias. Mi tío iba a decir. ¿Mi tío? Mi primo. ¿Cómo va a ser mi tío si tiene 11 años? 12 digo. Yo sé hacer como aviones comunes. Esos no. Amor, vení por acá. Vamos a dibujar, pero no le encuentro el lápiz negro. ¿Sabes las otras? ¿Qué? Bueno, primero pasa Amor, mirá. Solo podemos grabar 4 No. minutos. Dobla esto así. Ok, estamos en un curso de dibujo. Bueno, yo voy a hablar. Ahora, Amor, ¿listo? Abrilo. Así. Miren, chicos, tiene que estar el librito. Esto ahora, miren, agarren de esta punta y muévenla para acá. Ahora muévelo hasta... No, Amor, así no. Así muévelo, mirá. Así. ¿Sí? No. Así. Ahí. Ahora sí, Dom. Ahora sí, es así. Ahora vamos a hacer lo mismo del otro lado. Ok. No, este lado. Ah. Ahora hacemos lo mismo que este lado a este lado. ¿Así? Ajá. ¿Así? Sí. ¡No! Ah, sí. Traba medio. Ahí está. ¿Así? Sí. Ahora, gente, ya que tenemos el avión hecho como un maldito pirámide, tenemos que hacer así, Amor, mira. Esta parte ahora la movemos, que hacemos los dos se juntan. Así. Así, sí. Ahora móvelo. ¿Y después lo decoramos? ¿Qué vos querés? Sí, solo. No. Ah, solo Porque que... sale un video de hacer un avión, no de decorarla. Ah. Bueno, Amor, ahora te dejas hacer así, mira. Así, esto lo mueves así. Lo muevo así. Miren. Así. Ahora esto lo tiene que doblar así. Así, mira. 2 minutos que vamos a dibujar rápido. Así. Así, mira, así. Ahí está. Ahora hacer lo mismo del otro lado. Ah, no, sí, no. ¿Así? Sí. Ya te lo he terminado, ¿vos? No, mira. No, pero esa parte ahora doblabas acá así, mira. Miren, ahora tenemos que hacer lo mismo al lado y les queda así. Y si esta parte les queda así, solo la doblan de este lado y lo pegan acá. Ahí está, gente, mire. Se tiene que pegar. Sí. Yes. Y así, listo. Ahora, así queda, ¿eh? Toma. Gracias. Así quedan nuestros aviones. ¡Uy! Y para ustedes que crean, dicen, no, ustedes hacen todo el mismo video. Primer intento, segundo intento, tercer intento. Y ahora, Amar, vamos a probar cómo venir. Vos primero. Nada, 2 y 3. Para el cuadro ese. Casi. Ahora y ahora yo por allá. Yo para el coso, el avión. La luz. La luz. ¿Qué? Los terceros. Así como terminamos el video. No, Chao. Para. Chao.